welcoming This the is Elohim. the planet the Elohim Yeah, made. we do thank you. Thank you. Thank you. I love you too. Wuhaini. Muhan Salang. Ti amo. I would like to tell you 皆さんに話したいんですけれども、 how happy I am 私がいかに幸せなのか、 to be with you 皆さんとここに一緒にいられることを in Taiwan. 台湾で、 This year is Taiwan, next year Tai 2, then Tai 3. No, bad joke. 今年台湾、来年台中でやっていきましょう。 So, I'm very happy that we can now start officially the Happiness Academy of Asia. アジアのハピネスアカデミーを今この瞬間始まったと思います。 Before we start, 始める前に、 I want to say thank you to the most important people. とても一番重要な人々にありがとうと言いたいです。 Without them, we are not together today, なしでは今日一緒にここにいられませんね。 and we must never forget that. それを彼らのことを絶対忘れてはいけません。 Being thankful 彼らにありがたくいること。 is one of the secrets of happiness. これは一つの幸せである秘密でもあります。 Being 秘密でもあります。 thankful. 感謝する気持ち。 Be thankful every second of your life, 人生の毎秒に感謝する気持ちを持つんです。 every breath すべての呼吸で、 must be not a breeze, but a thank you. ただ呼吸するんではなくて、感謝を呼吸するんです。 Every morning when you wake up, 毎朝起きるときに thank you. 感謝するんです。 Thank you, Elohim. ありがとうございます、エロヒム。 Without Elohim, エロヒムなしでは、 I don't know you. 皆さんのことを私知りません。 You don't know me. 皆さんも私のことを知ることできませんね。 Without Elohim, エロヒムなしでは、 you are not alive. 皆さん生きてないです。 Everybody here will be a piece of stone, ここにいる皆さんがもう一つの石ころになっているかもしれません。 a piece of dust 地になっているかもしれません。 on an uninhabited earth. この、習慣的じゃない Uninhabited meaning nobody living on earth. 誰も住んだことのないこの地球の上で Remember それを覚えてください。 all the time, いつも a long time ago, もうとっても昔の昔 everything which is in your body 皆さんの体の中にあるすべてのものは was sleeping 寝ていました。 in the dust of the earth. 地球の塵の中で And it's written in the Bible この聖書に書いてありますけれども、 and in every religious book of the world. そして世界のすべての宗教聖典に書いてあります。 Elohim came, エロヒムが来られて took a handful of sand 砂を手に取って手に握って and created life. 生命を作ったと。 You, 皆さんなんです。 you come from that. 皆さんはそれから来たんです。 If not, そうじゃなければ、 we are still dust. まだ私たちは塵ですいません。 We will be back to dust. もう塵に戻りますけれども、 But for short time, very short time, もうとっても短い間、 very short time, とっても短い間、 more short, すごい短い間、 we are alive. 私たちは生きてるんです。 And for this, we must say thank you, Elohim, every second. このことのために、エロヒムに毎秒感謝しなきゃいけないんです。 This is, there is no happiness without being thankful. 感謝なしでは幸せはないです。 And this is, every year people want to know what is the theme of the Happiness Academy. ハピネスアカデミーのテーマは何か毎年人々は知りたがっています。 This year is thankfulness. 今年のテーマは感謝する気持ちです。 Be thankful for everything. すべてのことにおいて感謝する気持ちでいて You have
Some people are not happy. ある人は幸せじゃないです。 They don't realize 彼らは気づいてないんです。 on each of you 皆さんの一人一人が there are thousands of reasons to be happy and thankful. 見られる感謝できるもう何千の理由があるのに I want to tell you a little bit, some of them, just some. 小さい話をしたいんですけれども Do you feel your heart beating? 皆さんの心臓行動を感じますか Touch it. 触ってみてください You can stop, huh? もういつか止まりますけれども Every second it can stop. 毎秒止まることができたんです Thank you. それに感謝します Thank you, my heart, for keeping me alive. 私が生き続けられるようにしてくれてありがとう Talk to him. 彼に話しかけてください Your heart is keeping you alive all day, all night. You never sleep. もう眠ることなく一日中一晩中生きられるようにしてくれてるんです If one night your heart say, okay, tonight I will sleep. もうある晩私の心臓が私は今日は寝るからと言ったら Whoops, you die. もう死ぬんです Always beating. いつも行動してるんです Boom, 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 boom. All the time. いつもです From when you are born 生まれた瞬間から until you die. 死ぬまでそれで Never stop. もうことはないんです So, how can you be sad? どうやって悲しくいられるでしょうか Feel this. これを感じてください Thank you, my heart. ありがとう私の心臓 And can you see me? そして私のこと見えますか Yes? Thank you, my eyes. 私の目ありがと Close your eyes. うつぶってみてください This is what blind people see. これらがその盲人の人たちが見てることです All black. もう真っ暗 Open your eyes. 目を開けてみます Wow. Thank you, my eyes. ありがとう私の目 Realize how wonderful it is. We can see very close 私たち or very far. とても近くも見えますしとても遠くも見えるんですよ This is a fantastic reason to be thankful これがもう素晴らしいその感謝する理由になります all the time. いつもです And you can touch my fingers. 私の指から触ることができるんですね Touch the finger of the people beside you. お互いに隣の人の手を指を触ってみてください Wow. We can touch. 私たち触れるんです Thank you, my hand. ありがとう私の手 I can feel life around me. 周りの人々生命を感じることができるんです Can you hear my voice now? Can you hear my voice? When I speak without sound, this is what deaf people hear. 私がこの音なしに話したときにその耳が聞こえない人たちが Imagine you are deaf now. 何も聞こえないそれを想像してみてください But you can hear me. でも今私の声聞こえますよね Wow. Thank you, my ear. 私の耳ありがとう Can hear me, can hear music, 私のこと聞けますし音楽 birds, 鳥の声 the wind. 風の音 Every second, thank you. 毎秒ありがとう Every second is full of thankfulness. 毎秒このもう感謝であふれる気持ちになるべきです You are so lucky. 皆様とってもありがとう You can take every day a ticket to any country of the world and you fly 毎日なんかチケット取ってどこの国も like a bird. 鳥のように You all have a cell phone. 皆さん携帯持ってますよねみんな I hate cell phone. 携帯大嫌いですよ I don't want to have one. I don't have one. I will never have one. もう一つ持ったことないし持ってないしこれからも持つつもりないです The more you are connected to internet, インターネットとかもっとつながっていればいるほど the more you are disconnected from life. もうその生命先生とは離れてしまうんです Every day I go for meditation on the beach. ビーチに毎日練習しに行った時
It's so beautiful. とても美しい The ocean, 海とか birds, 鳥とか waves, とか and beautiful Japanese girl coming, 美しい日本人の女性が very cute, とても可愛い女性が近づいてくるんです suddenly texting, 携帯で cell phone. 1 second, 10 seconds, 1 minute. Okay, no! 1分とか10秒とかならいいんですけれど 1 hour, 2 hours, they don't stop. They don't look at the sea. 1時間2時間やってても海なんて見てないんです Sometimes I go and say, please stop it, look. They look at me, they are surprised. You have ocean here. びっくりして私のこと聞くんですけれども And they go on the beach ビーチに行って with this cell phone みたいで and they make photo. 写真を撮るんですね Wow. This is terrible. 最悪です Selfie. No. Feel. 感じてください Feel the ocean. If you put the cell phone between you and the ocean, you cut yourself. 私の間に携帯を置けばですね You disconnect yourself from life. もう生命から切り離すことになってしまうんです I never make photo. Only when I want photo of art. Okay, I go to make photo, but of myself. No. 自分の写真を自分で撮るなんてこと No. アートとして Even when something is beautiful outside, I want to feel. 何か美しいものが外にあるときそれを I want to look, to swallow the beauty of nature, 自然の美しさをもう飲み込んでいたいんです the beauty of people. 美しい人々のことを A camera separates you from people. カメラは人々から皆さんをかき離してしまうんです If you are a professional, it's okay. もうプロでやってるならいいんですよ。持つ人です。 Everybody else, 他の人々は please, どうぞ no camera. カメラなしで Feel, 感じてください。 touch, 触ってください。 breathe me, kiss me. But no camera. Camera, cell phone, everything. Cut yourself from life. カメラとか携帯とか生命から皆さんをかき離します。 Disconnect you. 皆さんをこうかき離してしまうんです。 And happiness してしまうんです。 come only if you are connected. Happiness can come only if you feel connected, 幸せというのは皆さんがつながっている時のみ感じるものです。 connected to yourself, 自分自身とつながって、 connected to other people, 他の人々とつながって、 through your senses, 皆さんの感覚とつながって、 not through a machine. この機械を通してではなくて Feeling. 感じてください。 Feeling is happiness. 感じることが幸せ。 You cannot use a camera to feel your heart beating. カメラで自分の心臓コードを感じることはできないんです。撮ることは You cannot make a photo of your heart beating. 心臓コードを撮ることはできないんです。 You cannot connect to your heart with a cell phone. 携帯でそれを撮ることはできないんです。 Everything important in life, 人生で最も重要なものは you cannot do it with a cell phone or a camera. 携帯やカメラではできないんです。 You cannot have an orgasm when you have sex with a cell phone 携帯でそのオーガズムを自分のオーガズムを感じることはできないんです。 or a camera. カメラで You need to touch, to feel, to breathe, to kiss. 感じたり触ったり、呼吸が吸い込んだり、キスする必要があるんです。 And this makes you thankful. それが皆さんに感謝する気持ちにさせて Thankfulness for everything. もうそれを全てにおいて持つんです。 When you wake up in the morning, 朝起きた時に think about all the people who don't wake up today. 今日起きない人たちのことを考えてみましょう。 Most of the people who die, and everybody die one day or another one, みんなが一度は死にますけれども、 die during their sleeping. でも死んで寝てる間に They fall asleep 眠りに落ちて、 and they never wake up. で二度と起きることがない。 Every morning when I wake up, wow, I'm still alive. 毎朝私が起きた時にはまだ Thank you. ありがとうって。 Older, white beard, 白いひげがね、 less hair, more wrinkle, 髪の毛が減って but alive. シワができてもでも生きてるんです。 Thank you. ありがとう。
Then I go to my kitchen で、私のキッチンに行って、 and I have food. そこに食べ物があるのです。 And I think about all the children in Africa. アフリカにも They wake up like me 考えます。私みたいに起きるんですけれども、 and they go in the kitchen. キッチンに行って There is no food. 食べ物がないけれども、 Not today, 今日ないけれども、 not tomorrow, 明日もない、 not the day after tomorrow. 明日もない。 So when I sit and I see my food, I say, wow, thank you. そうで、私の食べ物を見て、ありがとうって言うんです。 Then I go to my computer. で、私のパソコンの前に行って、 Wow, I have a computer. 私はパソコンを持っている。 I can be connected directly when I want, 私が望むときは何か全部つなぐことができる。 to everybody on the planet. もうこの惑星のあらゆる人々とつながることができる。 I turn the computer on. で、パソコンをつけて、 Thank you. ありがとう。 Be thankful for everything. すべてのものにおいて感謝する。 For everything. すべてにおいて感謝するんです。 Now, if I look at one beautiful Raelian girl in front of me here, 私の前にいる美しい first of all, 女性を見て、 be thankful for your beauty. もう自分の美しさにどうぞ感謝する。 Many people don't have beauty. その他の人がその美しさを持ってないんです。 Why you have shoes? 靴がある。 Many people have no shoes. たくさんの人は靴ないんです。 Thank you. I have shoes. Be simple things こんな簡単なものをね、 are where thankfulness is most important. 感謝するというのは最も重要なことです。 Don't be thankful if you have $1 million in the bank account. 1億円銀行にあることで感謝しないでください。 Be thankful for a pair of shoes. 靴を持っていることに感謝するんです。 You can live happily without $1 million on your bank account. 1億円なしでももう幸せに生きることができるんです。 More difficult without shoes. でも靴なしではもっと So I'm so thankful to have shoes. And beautiful and white. Almost white. 白くて感謝します。 And you have a dress. ドレス着てます。 Many people have no clothes. たくさんの人々が服を持ってないんです。 Nothing. 何にも持ってないです。 Be thankful 感謝します。 for everything. すべてにおいて、 Everything. すべてにおいて。 For the cell phone also. 携帯ももちろんそうですけども、 For your consciousness. その意識のために、 For the love you have. その心の愛のために、 You can love other people. 人々を愛すことができます。 You know the message. 皆さんはメッセージを知ってます。 Be thankful to have known the message. メッセージを知っていることを感謝します。 You are now in the Happiness Academy. 皆さん今、ハピネスアカデミーにいます。 Some people may, negative people. The seat is not comfortable. ネガティブな人は言うかもしれません。もうちょっと椅子とかあまり便利じゃないし、楽じゃないしとか。Be thankful for the chair. もう椅子に座っていることを感謝してください。 I gave seminar in Africa one time. There was no chair. アフリカで一回セミナーを They sit on the ground. もう椅子なんかなかったんです。そして下に座ってました。 They are happy. もう彼らはそれでもう幸せだったんです。 You have chair. 皆さん、椅子持ってます。椅子に座って My first seminar, Happiness Academy ever. 一番最初のセミナーは There was no house. 家もなかったんです。 We were outside 外で in the grass. もう芝生の上でやってました。 There are toilets here. You can go pee and everything you want in the toilet. もあっておしっこに行きますし、 First Happiness Academy I gave, no toilet. 一番最初にやったセミナーはトイレもなかったです。 People make a hole in the grass and everybody shit in the grass. そこにいてやってました。 You have toilet. Be thankful for the toilet. あることをもう感謝してください。 And this morning, every day I amaze myself to be thankful for new things. もう神様もそうですけど、新しいことについていつも感謝しますけれども、 Even on the toilet, トイレの時も you have paper. 紙をトイレペーパーありますよね。 Toilet paper. This is fantastic. これは素晴らしいことです。 For many, many thousands of years, there was no paper. 何千年もその過去にトイレペーパーなんてなかったんです。 What
how people did. The toilet, and oh, no paper. Oh, sometimes it happens and finish and you feel so bad. Eh? For thousands of years, people had no paper in the toilet. I remember when I was a child, a long time ago, we still were using newspaper paper in the toilet. Now it's so soft, it's so, you want to, it's so foie and pleasure and white, color, drawings. No, it was newspaper. Not so good. But of course, sometimes it was the right place to put newspaper. Most of the time. Because the newspaper are so full of shit that they're already, okay, it's a good place. Paper is very new. Paper, at the beginning, was only to make books. If you travel just 200 years ago, nobody would have think one day people will use paper to clean their ass. Nobody. Paper was precious like gold today. They make Bible, books, only. Now, you clean your ass. Wow. Be thankful. And think about where it comes from. Every day, we kill millions of trees on Earth. Millions. To clean your ass. Wow, every time I clean I think about the trees. I say, thank you, the trees. You know, you put little seed, you make a beautiful tree. You take it and you clean your ass with it. Is this? Wow. Thank you. Eh? Tomorrow morning, think about me when you are on the toilet and say, wow, I have paper. Recently, it happened to me. I was walking, every day I go walking in the countryside. Suddenly, oh, I need to go. No paper. Interesting. I was lucky there was a little river. So in the little river, thank you, the river. Very thankful. And after you can use water. And I thought about the millions of billions of people before paper, they were doing the same. So we can live without paper. And when I was making shit, I was thinking, wow, this is natural washlet. Because the Japanese, wonderful Japanese, invented washlet, which is better. You see it? You push a button, water clean your ass. Genius. No need to cut trees. We have water, and you move, and you adjust. Yeah. Beautiful. Every morning, beautiful dance. Everybody do that in Japan. I think it's a new dance. The washlet dance. We will do it one day with music, everybody. But I was in the river, on the little river, and a little stream, and thought, this is a washlet. So Japanese didn't invent anything. It was before natural washlet. But I was very thankful to have clean water to clean myself. And I saw some little fish in the river.
They were very happy. Eating. So they were thankful for my shit. 私のうんこに感謝しなきゃいけないんです。 The cycle of life. 生命のサイクル You are part of the cycle of life. 皆さんはその人生のサイクルの一部なんです。 Be thankful それに感謝してください。 for the water. 水があることに Not only the water to clean your ass, お尻を拭くだけではなく、 but the water you drink. もう飲んでるんですね。 Everybody has a bottle of water, maybe here. Little bottle. Huh? Show me a bottle of water. May I have it? You have a bottle of water. Wow. So many people have no clean water. たくさんの人々はきれいな水持ってないんです。 Nothing. 何もないんです。 Some people, they need to walk 30 kilometers every day to bring a little bit of water back to their home. たくさんの人々が30キロ歩いてですね、水を取って家に戻ってくるんです。 So this water, このお水、 I don't see water. 水って見えないんです。 I see people. 私は人々を見ます。 There is people. この中に人々が見えます。 This water have always existed on earth. この水というのは地球上に存在していたものなんです。 It was drunk before by thousands and thousands of people. 何千人の人々から飲まれたものなんです。 After, again, they go toilet, 言 psst, いますけれども、 or men like that, psst, go to the ground, 手の中に入って、 go to the little river, 小川に入って、 so the prophet can clean his ass, and then そして go to the ocean, 海に行くんです。 and then evaporate そして長期で and become clouds. 雲になります。 The same water you drank today. 今日飲んだ This water you drink today, 皆さんが飲むこのお水は you will pee tomorrow. You will pee tomorrow, pee, psst, and you will go in the river, そして川に行きます。 and we'll go in the cloud, そして雲になって and will rain, 雨になって and you will drink again. まだ飲むことになるんです。 You are drinking your own urine. 皆さんは自分のおしっこを飲んでるんです。 Some people, oh, I will drink wine now. ある人は私はワイン飲もうこれから。 No, because it's recycled and purified by nature every day. 毎日その自然によってフィルターされたきれいなお水になるんです。 Every time I see the cloud, I think about all the people this water was inside before. 雲を見るたびにたくさんの人々の体の中にあるお水になったことを思い出すんです。 When you look at the clouds, 雲を見上げると be thankful. それに感謝します。 This is what you will drink tomorrow. これが皆さんが明日飲むお水になるからです。 When you pee 皆さんがおしっこしたら for a woman, be thankful. 感謝してください。 You are peeing the cloud of tomorrow. 皆さんは明日の雲になるんです。 You are creating clouds. 皆さんは雲を作り出す。 Wow. Thank you. I want more rain. We don't have rain. I need more cloud. Psst. もっと雲を You help nature. 浴びつけています。 Eh? It's beautiful. We are a cycle. 私たちはサイクルです。 You are urine of yesterday, 昨日のおしっこであり、 and you are making clouds of tomorrow 明日の雲を皆さんは作るんです。 in an infinite cycle. この無限のサイクルを And be thankful for that, to being part of life, その一部に being alive. Everything in your body, 皆さんの体のすべての部分を we are made of 90% of water. Huh? 90% の水で作られているんです。 This water have been in the body of many other people before. この水というのはたくさんの人々の Not only, not only the water, 水だけじゃないんですけど、 but all the calcium, potassium, everything which make your body カルシウムとかポタシウムとか私たちの体を作り出すものをすべて含んで、 have been in the body of many people before you. たくさんの人々の体を作ったものです。 Not only people, 人々だけではなく、 but animal, 動物も plants, 植物も trees, 木も everywhere. すべての場所から Everything which make our body have always existed 私たちの体を作っているものはすべて存在していたものです。 and everywhere. そしてあらゆるところからに、 Not only on the earth,
on the stars. 星々の中に You are stardust. 皆さんは星屑です。 And that's why the Chinese people call themselves the children of the sky. ですから四国の人々が言うんですね。自分たち Right? が星の子供だって。 How do you say the Chinese, the children of the sky in Chinese? はい、空の子供だって言うんです。 Chenchojaku? 炎黄子孙， Different. Your problem. Huh? So the children that we know in Europe and the children of the sky, the children of the sky, the Chinese people, and they are right. 空の子供だって言うんですけれども、合ってますね。 Not only because Elohim created, coming from the sky, created life on earth, 空からエロヒムが来て地球上に生命を作ったからだけではなく、 but because everything in our body 私たちにあるすべての体のあるすべてのものを come from the sky. それらがすべて We have been stars before, 私たちは星でしたから前 everywhere. すべてあらゆる場所から And we will do a beautiful meditation one day about that. いつか美しい瞑想を一緒にして Everything which make your body 皆さんの体を作っているすべてのもの have always existed すでに存在していたものです everywhere. あらゆる場所に存在していたものです And when you die, そして皆さんが will always exist. またそのまま存在します Matter and energy are permanent. この物質とエネルギーというのはもう永遠です But our body そして私たちの体は is impermanent, あの meaning doesn't exist forever, 永遠 impermanent. で永遠に存在するものではないんです That's also teaching you know very well in the Taoism タオイズムで教えてる in China. けれども中国で Nothing is permanent. 何も一定のものはない And the Buddha そしてブッダは brought a philosophy about this also, that we must not be attached to anything, because nothing is forever. 何も永遠のものはないですブッダもこの教えを持ってきたもたらしたんですけれども We have the illusion of things being permanent. Illusion 一定という幻想があるんですけど of things being permanent. Permanent meaning forever. 永遠に存在するんだという幻想があるんです Except matter, でも物質に matter and energy. エネルギーに関しては So we die, 私たちが死ぬと we disappear, 私たちは消えます but all the matter which make our body でも私たちの体を作っているそういう物質 will always exist はいつも存在します forever 永遠に and everywhere. そしてあらゆるところに Every part of your body have been in any kind you can imagine of animal, trees, bacteria, 皆さんが想像できるバクテリアとか動物とかすべてのところに皆さんの体の一部が存在することになるんです stars, 星とか planet. 惑星とか That's why when you look in the eyes of people who are awakened, ですから覚醒した人の目を見ると I can see stars in your eyes 目からその星が見えるんです because you are made of stardust. なぜなら星屑で皆さん作られてますから Feel it. それを感じてください Feel the stars living inside you. もうこの星が皆さんの体に存在する生きているということを感じてください I am stardust. 私は星屑です Be thankful for that. それに感謝します For a short time, very short とて time, も短いだそうです we are conscious of that. それに意識を持つんです For a very short time, we are aware of infinity. 無限をに気づくんです And then we will be back to dust そしてまだ次に戻っていきます and no more aware, そして気づくことはもう no なくな more ります consciousness 意識もなくなります of being made of stardust. 星屑であるということを感じるそういう意識というものを Feel it, 感じることを enjoy it. そしてですので感じてください There is no higher happiness これ以上高い
that feeling this infinity alive in you. この無限が生きて、皆さんの体の中で生きているという感覚を感じる幸せ以上のものはないんです。 Like Elohim say in the message, エロヒムがメッセージで話されたように、 we are infinity taking consciousness of itself. 私たちはその無限自身を意識している無限です。 Yes, one more time. We are infinity taking consciousness of itself. 私たちは無限意識している無限です。 Feel it. それを感じてください。 Enjoy it. 楽しんでください。 It's very short. 人を見つける間だけです。 Soon we will be back to dust. もうすぐ私たちは地に戻っていきます。 You better laugh. ですから笑った方がいいです。 You better laugh every day of your life. 毎日の皆さんの人生を笑った方がいいです。 I love China for the statue of Buddha. They make always statue of Buddha laughing. もう中国のブタのスタ像像いつも笑ってるんですね。大好きです。 Because when you realize what is infinity 皆さんの無限が何かを感じると、気づく and, と、 and life, そして人生は何か you cannot stop laughing. もう笑う気が止まらなくなるんです。 Don't take anything seriously. 何も真剣に思わないでください。 Being serious is a privilege of stupid people. これは真剣でいるということは、そのバカな人たちの特権なんです。 Politician, 政治家とか、 military, 軍隊 very とか serious. 真剣ですよね。 They make me laugh so こ much. れは私を本当に笑わせてくれるんです。 How can they be serious? なんでそんなに真剣にいられるんだろうと。 It's so funny. 本当におかしいです。 Laugh. 笑ってください。 When you start laughing, 皆さんが笑い始めると、 you start to realize what we are. 私たちは何かということに気づきます。 Laugh of everything. すべてのことにおいて笑ってください。 We are the pee of yesterday people. This is so funny. 昨日の人々のおしっこが This is 私なんて this is urine of some people before. 前の誰かのおしっこ The water you drink also. Laugh of everything, すべてにおいて even of death. 死についても笑うんです。 Death. If you take it seriously, 真剣にそれを思うと、も you make it terrible. う最悪になります。 That's why meditation is so important. ですから瞑想は本当に重要です。 Meditation is spending all your life to prepare yourself to die laughing. 瞑想というのはもう人生をその死ぬ瞬間笑うように自分を準備してくれるんです。 Because the most important laughter of your life is the last one. もう一番重要な笑いというのはその最後の笑いになります。 Every laughter before is just a rehearsal. 死ぬ前の笑いというのはリハーサルにすぎません。 But the most beautiful laughter of your life, remember, is the last one. 皆さん一番重要な笑いというのは When death arrives, 死ぬ前のその最後の you have the last breath, you know, and it's finished. 最後の息でもうそれが最後になるんです。 My last breath will be, that's it. 最後の息 But you have to train yourself for that. 笑いにしたいんです。それをトレーニングしなければ。 If you don't practice every day, それを毎日練習しなければ。 you will have the last breath, oh, oh, and you die anyway. もうとにかく死にますから。 But you die sad. 悲しく死んじゃうんですよ。 You die depressed. もう落ち込んで死んじゃうんです。 You die 1,000 times when you die sad. もう悲しく死ぬとですね、もう何千回もう死んでるんですから。 When you die laughing, でも笑いながら死ぬと you die only one time. 一度だけ死ぬことになります。 So do you prefer to have one death or 1,000 deaths? もう何千も死んだ方がいいですか、それとも一回だけ死んだ方がいいですか。 So practice laughing every day. ですから毎日 Think about it. それを考えながら笑うのを練習してください。 One day will be your last laugh. ある日最後の息をする時が来ます。 I hope everybody in this room will remember me the day they die. 皆さん、ここにいる部屋にいる皆さんが私が死ぬ最後の日を覚えてほしいんです。
And I hope that everybody here will have a last breath laughing. そしてここにいる全員がですね、最後のその瞬間に笑ってほしいんです。Because it's so stupid to die seriously. もう本当に真剣で死ぬなんてとてもバカなことですね。 Because you die anyway. とにかく死ぬ Why being serious when you die? I want to die seriously. How can you laugh, Maitreya, about death? It's a serious matter. なんで笑えるの？もう死ぬなんて No, 真剣なことなのに。 it is not a serious matter. 真剣なことではないんです。 Laugh. 笑うんです。 If you don't know what to laugh about, 笑うというのが何か分からなければ、 laugh about yourself. 自分自身のことについて笑ってください。 Because we are so funny. なぜなら私たちはとてもおかしいんですから。 Every morning I look at myself in the mirror. 毎回鏡で私自身を見ると、 I feel my face is so funny, 私の顔も超おかしくて、 like a clown. もうなんかクラウンのピエロのよう。 We are all clown of infinity. 皆さんはもう全員無限のピエロなんです。 Feel it. 感じてください。 And we make so many mistakes. 私たちはたくさんのミスをしてきました。 The difference between awakened people and stupid people, 達成した人とバカな人の違いというのは、 they make same number of mistakes, more or 同 less. じミスをするんですけど、 Normal people, awakened people, same number of mistakes in your life. その人も覚醒した人も同じ数のミスをします。でも、 Happy people, 幸せな人 they laugh of their mistake. 自分のミスに笑うんです。 And when you laugh of your mistake, you don't make more mistake, 自分のミスに笑うと、それ以上ミスをしなくなるんです。 but you're happy. そして幸せなんです。 I make so many mistakes もう私もたくさんの in my life. Every time I look at myself, I am so stupid sometimes, and the life of myself. たまに本当バカだわって私の人生を思うんです。 People who are not awakened, oh, I made a mistake. もうちょっと I'm sorry, gomendasai sumimasen. They feel guilty like a Japanese. They hit us. Stupid. Yes. Arakiri. Totemo baka, stupid. Laugh of your mistake. 自分のミスに笑ってください。 When you start to laugh of yourself, 自分自身に笑い始めると、 laugh seriously, huh? 真剣に笑うんですよ。 Not a little laugh. Very serious laughing. 真剣に When you yes, really, you have to focus all your consciousness on laughing, 自分の意識をすべてですね、集中するんですよ。 and then happiness come from inside, naturally. And when you start, you have very difficult time to stop. そしてその笑いを止めるのが本当に難しくなります。 The most difficult is the first laugh. 一番難しいのは最初の笑いです。 So many people they are serious all their life. もう人生いつも真剣な人は、 They're serious at school. もう学校ではい真剣で、 They are serious when they go to their first job. Hi. 最初仕事行った時にも They marry somebody seriously. 結婚する時真剣で、 I think they make love seriously. セックスなんかも真剣にする。 I'm sure. And then they have children seriously. They raise their children seriously. They say life is a serious matter. 人生というのはとても真剣なもの。 Most of them become politicians そういう人たちは大体政治家になります。 or military また軍人になります。 seriously. 真剣に。 And one day they die で、ある日彼らが死ぬと seriously. 真剣に死にます。 Happy people, 幸せな人たちは one day there is something, 何かいつかその日何か起こると something which makes them start laughing. 何かこう笑いが始まる何か起こる。 Can be a good meditation, もういい瞑想かもしれないし、 can be looking at a beautiful sunrise, 美しい朝日を見て、 can be becoming very sick. 何かすごい大きな病気をした時かもしれないし。 One man, I know one man, one day doctor told him, you have 6 months to live, you have cancer, in 6 months, you're dead. 男性のことをしてるんですけれども、ドクターが6ヶ月後にあなたがんで死にますよと言われたんです。 He was serious all his life. 彼の人生は本当に真剣なものでした。
And when you learn you have 6 months to die, to live, 6ヶ月あるという聞いたときに instead of crying like everybody, oh, I will die. No, 人が he said, 6 months, 6ヶ月間 I will spend the 6 months laughing. もうこの6ヶ月間を笑って過ごすわって And he started to laugh and laugh. 笑い始めたんです And 10 years later, he's still alive. Because laughing make you healthy. He will die like everybody else. いつかするんですけれども笑いがその健康にしてくれたんで But later, すでも後でもっと後で死ぬんだよ and above all, でそれ以上に he will have a happy life. もう幸せな人生を送ったんです So laugh, start. The most difficult to remember is the beginning. もうどうぞ笑ってください一番最初 Very は difficult 難しいん to ですけれ serious ど people も真剣な人は特に to make them laugh. もう自分自身に笑う They のを need 本当に something 難しい happening. 何か起こったら Cancer. こうがんとか Why do you need cancer? なんで No need. 笑うのにがんが必要なんでしょうかいらないんです Better start laughing without cancer. がんなしで笑い始めてくださ Do い you really wish to wait until you get cancer to laugh? がんになるまでその笑うのにがんになるまで待ちますか皆さん Really? 本当に Do you? Okay, start now. 今から You 始め need ましょうか something happening in your life. もう人生で何かが起こって Can come from inside. それが中からかもしれない Can come from a funny mitochondria. マイクラが突然現れてそれで笑い始めるか Something もし which れない make you say, why am I taking my life so serious? でI'm なん with you. で私の人生こんなに真剣に生きてきたんだろうっていう思う習慣を与えるんです Many guides were very serious before. たくさんのガイドが前そうでした And then そしてある the 瞬間 clown, Maitreya clown came with a red nose. クラウンが現れてピエロが現れて笑わせてくれたんです And I do my best so they never stop. で私がベストを尽くしてやったんですそれで彼らは笑いを止まらなくなったんです Think about it. 考えてみてください And the easiest way is to laugh about yourself. 一番簡単なのは自分自身について Don't 笑 laugh うこ of と other です people. 他の人について笑わないでくだ This さい is not good. これは良くないんです We love laughing of others. It's not real laughter. 他の人を見て笑うの好きですけれどもでも本当の笑いではないんです Because it doesn't bring happiness to laugh of other people's 他の mistakes. 人のミスを見て笑うことが自分を幸せにもたらすわけではないんです Yeah, it's very funny to see somebody hitting a window and falling. We laugh. Yes, we laugh. But it's not. It's 他の not 人がなんか very 窓に good. ぶつかってこう倒れてそれが笑ったり What で is も good is to laugh of yourself, 一番いいのは自分自身について笑うこと of です your mistakes, 自分のミスについて笑う of こと life, 自分の人生について笑う of the sun rising. 朝日を見て笑う Because the sun is not rising. なぜならこの日 The sun is not rising. We still say the sun rise. No. 上がってるわけではない Earth から turn. 地球が When 回って I るだ see け the で sunrise, I laugh. 朝日を見て私笑うんです Ah, let's go tomorrow morning to see the sunrise. 明日 The 朝 sun doesn't rise. 朝日昇るのを見に The 行って earth turns, and we see the sun going up. 地球が回ってるだけです Always, the life is full of funny things. もう人生というのは本当におかしいことだら Everywhere. け We で are す full of funny things. 私たちは本当おかしいこと Our だらけで face す is so funny. We are funny. 私たちは顔は本当おかしいです If you look at your face in the mirror, 自分の顔を look at 見て it, くだ not さい if you look at 鏡で yourself seriously. 真剣に一度見てみてください That time, 悪い時間に look at yourself and think, wow, I have a funny face. And when you laugh and smile, もう自分の顔見ておかしいわってこう笑顔になると happiness 幸せが come from inside. 中から来ます Don't wait to be happy to smile. 幸せになるのにそのスマイルを待たないでください Smile to be happy. 幸せになるために笑顔になってください Okay? You understand? Don't wait. Don't say, oh, I will smile when I will be happy. No. 私が幸せになった時に私笑顔になるわって言わないでください Smile to create happiness. 笑顔になってその幸せを作り出すんです Don't say, I will laugh when I will be happy. 私が幸せな気持ちになったら笑うわって Laugh first. まず笑うんです
Happiness will come after. でその後に幸せが来る。 So what is happiness? じゃあ幸せとは何でしょうか。 To feel good. いい気持ちになること。 Do you need a reason to be happy? 幸せになるのに理由が必要でしょうか。 No. Real happiness is for no reason. 本当に幸せっていうのは理由なし。 Feeling good because you make a lot of money たくさんのお金を作ったからあ気持ちがいい。 is not happiness. それは幸せではない。 It's coming from outside. それは外から来るものです。 It's joy. Joy is good. それは喜びです。喜びはいいんですけれども、 It's not happiness. 幸せではない。 Happiness comes from inside. 幸せは中から来るものです。 Don't think happiness is when you see you have a new beautiful boyfriend or girlfriend. This is not happiness. It's a joy. Good. But it's not happiness. 彼女を見ては喜びがあってとてもいいんですけれども、本当に幸せではないんです。 And every day, boys or girls lose their boyfriend or girlfriend and they start to cry. 毎日彼女彼氏がいなくなって、悲 Because しくって泣くんですけれども、 They lose something outside, 外にあるものを not inside. 中のものではないんです。 Happiness comes from inside 幸せというのは for no reason. 何の理由なしに、 You look so happy. Why? 幸せには Your answer always must be for no reason. なぜって言われたら、もう理由なしに幸せですって言うんです。 And smile そして笑顔になるんです。 for no reason. 理由なしに。 Yes, I love this smile. For no reason. You know, it's a science. Science today can test everything. 今は現代の科学は全てをテストすることが There was a scientific study 科学の研究がありました。 which proved that when we smile, 私たちが笑顔になると the brain starts to feel happier. 脳が幸せを感じ始めるそうです。 The center of happiness suddenly become more active. 突然もっと Just with なんかこうスマイルするだけで do it, just to test, feel it. Have a very serious face. まず真剣な顔をして Feel inside what it does in the brain. 中でここで何が起こっているのか感じてください。 And now smile. で今笑 Feel. うんです。それを感じてください。 No reason, 理由なしにですよ。 but just by bringing this up, ただあなたの口元を見て feel it. Do you feel? 感じますか？ Automatically. 自動的にです。 And it's you are really changing your brain just by smile ただこうやって笑顔を作るだけで脳の中を変えてるんです。 for no reason. 理由なしに Now laughing, same. 同じように笑ってみます。 Laugh for no reason. 理由なしに理由なくに笑うんです。 If you laugh for something, it's not a good laugh. もし何かの理由のために笑うんだったらいい。 Me, for example, I love laughing when I have sex. 例えば私は When I have a beautiful orgasm, I laugh like crazy. There is no reason. いいオーガズムを It's not funny. もう笑っちゃうんです。 Just orgasm and sperm coming, and I cannot stop laughing. オーガズムをしてそれでもう来るだけなんですけど、もう笑うの止まりません。 That's the best moment in my life. これが私の Maybe some people felt that. Orgasm make laughing. オーガズムが自分を笑わせます。 This is the most beautiful moment for me. これは私にとって I would like to be all the time like that. いつもそんな感じで Permanent orgasm. もう常に So we will try です。 to laugh for no reason, okay? 理由なしに笑うということを Let's start now. Okay, it's very simple. First you have to learn because some people never learn to laugh. まずこのことを学びましょうね。他の人まだそれやったことないですから、一度も。 So I will teach you. あなたに教えます。 You need a teacher. Some people. 必要な人 Okay? Usually, ha. The laugh is a succession of ha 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 ha. It can be ho ho ho, but ha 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 better. So you have to learn first the ha. Oh, 1 minute. Very good, very good. Not you really must come from here, not ha. From the stomach, from the sex almost. Ha.
That's why orgasm is also ha, ha. Okay? And one more time. From here. Huh? Ah, this is better. And now we will do more, okay? You feel? You feel? Why are you laughing? Why are you laughing? For no reason. There is nothing funny. That's a good laugh. That's laughing. Laughing for no reason. Remember that. When you will be back in your city, when you receive a tax letter from tax asking you money, ha. Okay? If your mother or father tell you bad things, ha. Okay? A policeman stop you in the street, you have a ticket, ha. It's perfectly legal, huh? You can, with a policeman, stop, you have a ticket, ha, ha, ha. Very good. You have the right to do that. Remember, laugh without any reason. Smile without any reason. And then, happiness is with you forever.